Tres animales que hablan sin voz. Primero, el elefante. Los elefantes se hablan a kilómetros de distancia. La cosa es que tú no los oyes. ¿Por qué? Porque usan un sonido tan grave que está por debajo de lo que tu oído puede captar. Y lo más loco, ese sonido también viaja por el suelo como un mini terremoto. Los otros elefantes lo escuchan con las patas y hasta con la trompa, sintiendo la vibración de la tierra. Se mandan mensajes a 10 kilómetros pisando el piso. Hablan con temblores. Luego, la jirafa. Durante años, los científicos creyeron que la jirafa era prácticamente muda, que no hacía ningún sonido. Nadie le había escuchado nunca la voz, hasta que grabaron cientos de horas de noche y descubrieron la verdad. ¡La jirafa tararea! De noche suelta un zumbido grave y bajito como un ronroneo para comunicarse con las otras. Es tan bajo que por siglos nadie lo notó. La cosa es que todavía no saben bien qué se están diciendo. Y para cerrar, el pulpo. Este no tiene ni cuerdas vocales ni interés en el sonido. El pulpo habla con la piel. Cambia de color en un instante para mandar mensajes. Cuando se pone oscuro, está bravo y agresivo. Cuando se pone pálido, se rinde y no quiere pelea. Otros pulpos leen esos colores como si fueran palabras. Una conversación entera sin un solo sonido escrita en la piel.